بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمدا ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار إلى نهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Wajamalifu wa Komori, haina mahala nikao ndo mlio, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi hamwando ngamdjo pveho munu atranga wahe e waziri yafariki oho mdjini Mbeni, Mnyezi Mungu yamdjaaliye yambule nyumba ndjema. Na upveho munu atranga wahe e amir mkuu eti, ikao wanadamu wontsi washuhudia, waono ze ndjema ikao ndo yazifanyiliya o umma al-islamia, yapvo ndjema zo kazifu, haina mwanadamu yatuma, yavumbulwa, yeka halawa, ladhima haina mwanadamu hama ndo wo wandru wamtsashe maghfira ndjema, na ukaya wandru wamombele dua, Mnyezi Mungu yambuliye ndzia ndjema, yadjaaliye wanadamu ikao ndo wabaki, si rabaki, rivumbulwa ha wema, biidhnillahi, ha ndjema ikao ndo rizidjo uzirenda, sha itsike nde zembi zahatru, nde zidjo uvima uwizani, rihukumulwa akhira na duniani. Maashara sada, watukufu wa Komori, tsihimi pvanu rihadisi mbapvi, e dhwamana yaripasa sontsi pia, ketsina badi. Nde dhwamana yaripasisha si wanadamu ha sontsi pia, ketsina mhuu, ketsina mtiti, ketsina tajiri, ketsina maskini, sha inu ngasina wadjibu yahatru ya ladhimu rihadisi, ridjuwe, he namna ikao resheleziane, ndjesheleziziye, nimweshelezieni, heli ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, heli mtrumwa Mungu yadjiliwa, yaronisazo, ha wadhwihi, hadisi ikao yo wadhwihi. Mtrume alayhi swalatu wassalamu alayhi, harumwa hadisi yapveshelwa ni Ibn Umar, رضي الله عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير الراعي، والرجل الراعي على أهله، على بيته، والرجل الراعي على أهله في بيته، والمرأة الراعي. E hadisi iyo ipveshelwa ni Sayyidina Umar, ngiyo harumwa muttafaqu alayhi, ka كلكم راعي. Sontsi si watrundi. Sontsi pia, ketsina mhuu, ketsina tajiri, ketsina mbaba, ketsina imamu, ketsina shefu wa mdji, ketsina raisi wa daula, ketsina waziri, sontsi pia si watrundi, na haina mtrundi ngudjo uzisiwa. Ngudjo uzisiwa namnadje nde heli yatrunda, izila yazitrunda, ngudjo uzisiwa ye heli, he daraja yazitrunda, ka hazitrundu he twaa ya Mungu, au hazitrundu he twaa ya shetwani. Hadisi iyo ngeonesao ya ukaya haina mwanadamu hanikwa jukumu ya ufanya hazi. Kedjanikwa mndru makhsus ya uka ngudjo djo urongoza, hau makhsus ya udjo urifanyilia, sha sontsi pia haina mndru ngulindwa no mtsango wahe, ehosoni mwa ye mwananya. Haina dhwamana, haina mndru nge dhwamana yahe mwananya, yapvo nge dhwamana yahe roho yahahe, nge dhwamana yahe mwananya. Utrunde, udjuwe, eda zipvi zendao, eda zipvi zitsokiri. Sha ngapvo daraja na daraja. Ye daraja yahe e shefu wahe le daho, wo tsi sawa no wandru ya wabaliya no wana. Ye daraja yahe ye mdzadze, yo tsi daraja, yo tsi sawa ne yahe boyi. Yapvo eka ridja odahoni, riroha ridja harumwa madhwamana waritrende ya kidaula, yapvo ye raisi, ye tsi sawa masulia wahe, wo tsi sawa no wahe waziri. Wontsi ngwadjo uzisiwa, e namna izo wafanyao, eka wafanya ndjema, eka wafanya mbi, haina mndru ngudjo andzishiwe e daftari yahe, sha haina mndru ngena daraja ya zila dhwamana ikao ndo yazirenga. Ye ulama wa dini, kwezi, ye yasoma zindji, ne ya ikao wandru pia ngwadjo mwishilia, wo tsi sawa ne mndru ikao hasomo aya ndzima, hau nge kadjabenuha harumwa mujtamaa, kadjanikwa ruhusa keka tundu, hau keka mba, sha ala alhal, iyo nde ze ndrongoo ikao nde zirendo djizi. Watukufu, ye idjo kadje eka ngaritundao ze dhwamana zahatru, kapvatsi mndru yadjo kuwala, kapvatsi mndru yadjo puha mvubwe. Eka haina mndru ngudjwesa mpasa, ko yadjo puha mvubwe. Sha wo wanadamu wahafilihane dunia, warantsi ye akhira, warantsi napvo ye dunia iyo, eka hani mndru nge responsable yahe zahahe ne zahe mwananya, yapvo ridjo karende ndro. Sha rifanyiha masamfu, ngaritsahao rihundre, raha redja simbuha, ngaritsahao ritsodjihundra mbepvoni, ritsodjihundra harumwa paradji, na si yapvo karitsina ritumao, rifikiriu e namna ridjo unyali, riwaswili ha usalama. Watukufu, ekaya wandru wapva dingo eze dhwamana zahao, wandru kwatsudjweza wapasa, basi haina malamafu na haina twabia mbi zo hundra wandru. Watsina katsende hule, ngamdjoriha eza djihiri ho mdjini Mbeni, ngamdjoziriha ye raisi wa daula, ka ila dhwamana yahe, ide mana ze ndrongoo zila zafanyishiha, pvahe, nge ladhimu imnike leçon, ngamumtsaho, ha utukufu wahe, ne daraja Mnyezi Mngu yamnika, mwanadamu eka puha mvubwe eka ndo mbili. Mwanadamu ye utanabahi, utsirihe ntsi ze malamafu wa madala rido yaona haini wakati. Ba ye heli uconduire uye ntsi, ye heli wafanye ntsi yahatru, lazima ndrongoo hama nde zila ziparihanihe, ziparihaniha djuzi Mbeni, ziparihaniha Ntsudjini, ngadjo parihaniha midji ya saya, eka kudja shanje mwendo. Ha sheo, ha mastehi, ye dunia inu tsi mtsezo, udhwamana inu tsi upepvo, sha dhwamana uwo umasulia, uwo responsabilité, mndru irenga he namna idjirma yahayo, na apvo we kudji uirenga, eka kutsuidjua. Mana, wakati kao udjua ya ukaya ye ntsi uifanya iheni, uirende nayi, uifanyilia ndrongoo ikao haini mwanadamu, owendji waho wanadamu wa Komori, ikao kwatsunikwe midungura, kwatsuhu reconnaître wahustehi. Yapvo, enda watwale stratégie, fakhamatu rais, twalia stratégie ya uonesa wa Komori namna ya ukaya ngwadjo hunika ye sheo sha kirais, malamafu hama nda yala kana ndo djiri. Sha ika hu continuer he namna inu, ezilio, lazima wa Komori, ila nde mba ndrongoo wadjo shinda nde mahiyo. Emba mahiyo ila, ila nde mba ndrongoo rimilikiu, karitsina hindru shiparo buduki. Yapvo lazima, opvanu udjo hudja ha nvu, rihonese utukifu. Sha, ngamdjo redjei dingoni mbapvi, nishukurie omdji wa Mbeni, niutanabahishe, djeheli wadjuwao, ya ukaya na mfahamu, no ye shetwani, o ye shetwani ikao nde idjo imsubieni, itsimsubieni, itsahe immaniseni. Mana, ila kedja composé wa he namna ila, itso ndrongoo ndzima ba. Umani wa mdji, Omdji utsuandza Azali, ilo mdji uwo, wandru wake divisé, wandru wadjihundre, wandru waplanao, no rana zononde, no mana, ike wandru watsambaliane hasibabu siasa, izo yatso udjua, ya ukaya, emidji yahatru ipangiha ha mila, ipangiha ha dini, ipangiha ha ustaarabu. Emba ikana habari rilo nayo harumwa eshe isiwa sha Ngazidja, hau harumwa Komori jumlifu, wado mdjini Mbeni. Sha emidji pia iminyiwa. Emidji pia, kapvatsi mwanadamu yakaudjo wima, yatsurenda irewe, yatsufanyiha, yatsafadiwa. Owakana madzina, yende zayo. Kutsuishia mdji apvaha ulo leader politique, kutsuishia mdji apvaha, emidji mihuu yahe Komori. Azali Assoumani hafanya taratibu hata haitsambaza, hairende vu. Na rende raone, ele dzina udjoka urambia, Mitsamihuli, engilo dahu, ye Mbeni, engilo nda, a Mbeni, ye Fumbuni, ndopvi, ye Moroni. Ndo, emidji mihuu, hale radona, emaraisi wakayapvo, wo uhishimu wanika djirma ye midji, namna ikao wala makuhani, madjihaji yahe midji, yao ndo waka ucollaborer de ne raisi. Leo woyi, ende hatsaha mabandi, wandru ikao, kwatsina madzina hula midjini, wao ndo wandru yako watsaha, ili yarende omdji kafu. Eka rido hundra, eka rido hundra apvaha emidji, hairende bombo. Parce que, yo nde hazi nkuu ya kishetwani. Ye shetwani yahendo pvahanu pvwaka wema, ili yende yatsambaze wema ula ya urende udu. Pvahanu pvwaka weu, il faut pvwake udu. Bahi izo nde akhili ikao, yanikwa Al-Aqid Uthman Ghazali, yarenda si wa Komori, apvaha. Na ritanabahi, ritsidje rindjia harumwa eseni iyo, ula mdji ikao ndo wabaki bahi, rido unamba athari. Yapvo wo ndo Mbeni, ndo pvwalo madzina ya waza, waparwao ma leader politique. Ndo pvapvaha pvwalo pva athari ya waza, walo na hususiya wa kimila na ntsi mkodo, uhisiu, ukao mdji wa Mbeni nguona, ngotwabiki ye mila. Omdjini Mbeni ndo ulo na maulama, watso udivizeha, watso utrilwa nyimani, watso utrilwa harumwa nkodo. Mana iza fanyiha zila, zila zika utsaha ziwadivize, waende hata imipaka, wambilwa ka walapva, au wambilwa ka warendo djize. Epvanu, ndrongoo za siasa, ngotsodjo zirwawa, utso ushinda, wahundra stratégie, wakinaishe wa Komori, inu nyangu. Inu nyangu, tso hihundra mba iza afual, mba iza ndrongoo zorenda, bahi wa Komori watsodjo ridhi. Eka utsohundra mba iza ndrongoo très simple, za urenda, wo urende wa Komori, basi wa Komori watsodjo kinaya. Ekutsono wananyaho wapvira, kwadjaka urezo mbinguni, kwadja développer Komori, sha e amani yahe midji, e amani yahe ntsi, itsokaya, ofudhwahaya wahe ntsi, sha wewe husasanya za sirikali, za kistaarabu. Husasanya ye ada ne mila. Husasanya ta ilmu ubaya hata madji yahe maulamau uyatse harumwa batila zalmeti, kapvatsi hata ulamau wono munkari, hadjuwa yawambe. Ula uhwali zila ndime nkali, zehe maulama, wakawa no ezi wa adhi wal irshadi, wakaunika wo umma, wakaualimisha, no fundisha, apvaha ye maulama, ngwao somo buku mi wabaya yeze hanywa zahawo. Wabaya, emiyo ifu. Uwe miyo ifu, iyo nde stratégie wa wafanyiliyayo. Idhan, eza hundra Mbeni, zila ndrongoo ikao, katsina talazuzu yindji, mana haina ndrongoo zatumwa, haina heli walima, yo nde heli uko uvuna. Bahi dhwamana kuu yaheza djihiri, zila djirihe, na zirihwe raisi wa daula ndo rimrihao, mana yende urifundo ndrongoo mbi dje zila. Zila tsi ndrongoo raparo ziona, ya ukaya al-imam, yatrendea wandru, ani raisi daula, yende mdjini, yadorelwa horiho. Yende mdjini, yadolahulwe malahuwe yala, yende mdjini, fidjo hama nde lila lidodjuha. Hasibabu hindri, yila yende ya entraîneur. Al-Imamu Ghazali Uthman, ola nde ya entraîneur wahe ze ndrongoo dje zila, ngarimrihao, e responsabilité ila, yake radhi, yafikiri Mungu, ya ukaya, yeye mas'ul, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Basi Al-Imamu Ghazali ngodjo uzisiwa, ye namna ikao, wakaufundisha, wa entraîner wa Komori, wandjiye harumwa twabiya ikao, tsi ila ketsi ya mila, ketsi ya ustaarabu, ketsi ya ilmu, ikao leo, ila tsi nde heli ralele ya tsi malezi yahatru, tsi kadora uwe raisi, tsi kadora uwe mndru mtukufu, tsi unikana sheo, sha wewe, ndo warifanyile he namna ila, pvahe wambilwa ukana, المضطر يركب الصعب. Ye mndru ulo obligé, ngasi obligé, rifanye ndrongoo ko kazifanyishiha, hasibabu nde régime mbi, ikao ndo wadja wa installer harumwa entsi yahatru, ne shahidza washitriya, no mtsankado wahe midji ya ki Mnyezi Mungu yaitukuza, ne mabedja yahe Komori, heli warenda djize. Enda one Moroni heli waifanya. Moroni pvala isewi wala marindi. E Moroni, we mndru ikao pvahe Moroni uyifanya ukaya, e maguruweti, hata wandru wadungana wafanye mashuhuli. Wandru kwadja djundra pvapvanu wapvire. Eze wana la tabu wala, e maluka ya balwa, ya bakisha la tabu na uhantswa na zindru ndziani. Wakati ikao mo mangani hunu, rihundru ka ezindro zila zo ukaya, ezindro zaho watruzi, zila zo ukaya, makhsus, zo uka dimanche, au zika jeudi, zo hantsihu makhsus, na mabavu makhsus, wandru wende wadofanye namna ila. Tse ila pvaho mdji wa Moroni, usankada, e matajiri waredjei, omondani hao wabaya, watukufu, uwafisha, uwahantsa, uwade wakabadi, ya twabiya ikao, wende hurenge, ekipu ikao, ekipu iyo, eze ekipu ikao ndo warenga wanazidjana, ikao leo, haina twabiya, haina twabiya mbi, za bala mafu, wadjuwa ka wandru wao, wona twabiya mbi, wo ndo wandru wa uwatsahao, uwanike mipango, ili wende wasankade midji hao. Wo tsi uhodari wa akili, lawama, haina mwanadamu yafanya stratégie mbi yahe namna iyo, yapvo wo tsi uhodari wa akili. Eka leo ngodjinusondjizi, hawo wanadamu ngapvo ri, wadjo djitromper, wambe kana Azali na akili, yo tsi nde akili rilindao. Ye akili rilindao, akili ya ufanya ndjema, udje uhise ha tarehi dja Jabir Ahmed Swabah, Amiri Mkuweti, wewe wawe, wakahamba ze ndjema zahe, we ikao wanadamu pia ngwazishuhudiao, umma al-Islamia, wa umma al-Arabia, kuyadjwambe ntsi yahe, ba yizo nde ze mbio, mwanadamu yakohenda mbio, yazitsahe, ba yizo nde ziko hitimisha mndru, husnul khatima. Fakhamatu Rais, ngarihombeleyao, uredjei dingoni mbapvi, karidja djoomba, rike djumwa, utsimba kufuru, sha ridjoomba, rione pidja ndjema, leo harfu ndjema, leo ngwendo mdjini, wandru wa santé, eke mhuu wahe daula, ngwendo pvapvahanu fulani, awe mhuu wahe daula, ngurongoa wandru wakentsi wamwishiliye, sha hizo wafanya, udjirende hata itsangu, itsangu sho wawa. Udjirende itsangu, shiwawao, kapvatsi mwanadamu wandzo hata yashikurubie, yahukurubie, yapvo uwo wenifu tsawa na itsangu. Wewe mndru, haina mndru yehwenda revu, ili haina mndru yeukatabirini, eba o siku ndjoka uona, ye mhuu, yaritrendeya, e dhwamana wa daula, e raisi mni daula, ndo tsumone he matso. Watsina, ani, damu ze hafla, damu fête nationale, mndru henda mbio hata mndru kutsodja pvale ili mndru atsona e raisi wa daula, swiraya. Apvaha, ba isho mndru halipvwa mapesa wo wendji, mndru katsukiri hudja harumwa fête nationale, kweyadjohamba, mikontsi, hata ngono, si wandru rawaswili, daraja wenda midjini, wende wambe ngoswali djumwa, wandru ngwahupvo dingo, wandru watrawa, wandru watsiswali dawe nawo. Wenda daraja tse ila, rahadja apvaha uremwa ugungu. Kurantsi e stratégie inu waredjei dingoni, ba udjo hurenga nkuliyo ndjema, warantsi, raisi kadofanya wana mirongozi wa utsonga mabaya, hama wana watoto watiti, wandzo wapve nkode. E amani yahe ntsi, ngoidjuo, yo kayina thamani. Amani ya ntsi, yo kayina thamani. Yapvo ngarihombeao bo raisi. Eka kutsi, opvo utsona ma mustasharina, utsona ma conseillers, wahufikiriyao, djifikiriye mbapvi, djifikiriye mbapvi, kauenshi Komori yapvo, kudja paro ishiya, kudja paro ishiya, raisi, yarelwe mahiyo, warelwa yo Mbeni. Kufurwa madeila karidja paro yenshi. Ngarisikitihao, msikitiho wenda mno, opvo wakaya uristaliya nidhwamu, hadisi ya madeila, uyiistali harumwa emidji hatru, owana hatru, no wadjuhu wahatru, ngwadjuka hudja wahundre ze athari mbi zila. Wo usikitifu, pvanu baisho kutsudjisikiniya, risikiniye, parce que pitra ha madeila, latsi ndrongo raparo ziona. Ila tsi ndrongo ri zilindao zido djihiri harumwa ntsi. Mwendo hama ndo ula. Wa upvwasheo, mndru dhwamana, kweya djwamba raisi, قالوا إنا لله, ila bo raisi, sana ubadili wo mwendo, ndrongo hama nde zila, rizitsi, zitsale, zitsihale godoro, harumwa entsi yahatru, ba yapvo ngaridjo uwaswili ha daraja ndziro. Kwezi wa Komori. Ngarienshio zama zidziro hakuu si wa Komori, mana ye malezi yaralwa, ne yezi ikao ndo iliyo inu. Haina usiku, rotasi, mwe mitsana, ne masihu, ngaritsongo uhundra ndrongo zilo ndziro djumwizo. Enda waone. Randisa o violo wana, reishiya ye hutuba yahe raisi, ya irongoa le 6 juillet, usiku ya indépendance, ya ukaya hindri, ngwadjo urengwa mahakama makhsus, enga tsina mezi minga kwezi watukufu. Pvala pvwaha ndrongo ikao zo dharura, zo kadolindiya. Ngasina mezi minga, randzi o usiku, ye raisi yatowa ye hutuba ila, yamba ngaridjo hundra na mahakama ya haki, ridjo unika correction, ezitrendwa zi, hata mdzadze wahe le twaifa, yafanya mkontsi mro dju, eza badili ndri. Eza badili ndri. Pvanu rambiwa ya ukaya, pvanu rambiwa ya ukaya النفاق الحقيقي هو الذي لا يدرك خداعه. Iyo rambiwa, mwanazioni, ukaya o unafiki wa kweli, wa hakika, ndo unafiki ikao, namna ya démagogie, ezi démagogie mwanadamu yafanyao, waye katsushindo zidiriki, hasibabu hindri, ndrabo. Parce que haina ndrongo udjo djamba, djau, ya ukaya kwa ndrongo tsiona, ne zadunga, no utabi, ne zadunga, ndo ukaya, pvala ukatoka uyamba, pvala utia niya ya ndrabo, utsofanya kangori hadayo, pvahe kwana udja wakati, hata zirengezihe. Mana ngodjo nunia ye kheri, pvahe wakati ula ye kheri ngedjo hudjiliya. Sha hani wakati wambao, ne niya yaho ketsi ya kheri, yapvo lazima zitsoka ndrabo. Sha karitsuelewa, raisi yarongoa randzi pvala, wandru miyengo, warenda zitrendwa zi, waviole wana, wabange, warenda djize, warenda mbi, hata pvaha, ratsuisha jugement ndzima. Ratsuisha mahakama madzima. Hata wo wandru wamba ukana, warenga mezi, wamba ukana ngwadjo ubuwa ye prison ya Itsundzu, wo wandru wao, wake ha qualité wapvehwa iho, hata pvaha. Hata pvaha. Ngolilo hili. Parce que pvala uka uhado wa Komori. Lisanuk, ulime waho, kodjaka urambia kweli. Pvahe Mnyezi Mngu hahubloqué. Mnyezi Mngu nguhoniso. Nguhoneso ye dhati yaho, ze uya ukaya we kudjiwambia wo Wakomori kweli. Baishe mdzadze wahe le twaifa, hende hafanya mkontsa mabeila. Sha, we nde mdrume. Ye uli una sultwa ndawe. We nde ulo nele shegodji lahe mahakama yaho. Ye mahakama kimaguyi, ya kimagendrwa, ikao ndo ya stale, apvo ntsi dju, yapvo kadja djufanya ndrongo ya khairi, Alimamu Ghazali. Ngodjo rinikeze hutuba nkali, urikinaishe, rambe pvanu apvaha raniso enda rehemani, raniso ona émergence, mana émergence, ndrongo ndjema. Yapvo, sha jamais, parce que izo wanunia nifakun, pvahe ladhima zike, nifaku iyo ike ndrabo, ndjeuri ndo siona. Engaridjo amba dje? Engaridjo amba ndazi pvi, rentsi ndazi. Wandru ikao leo mwono. Eze faux billets, eze faux billets bo Wakomori mziono. Wandru wafanye ze faux billets zila. Ila kadjafanyiwa ni raiya. Wallah, wa billah, wa tallah, ke ze faux billets zila zafanyiha mwaona e polisi, ministre de l'Intérieur Kiki, yahenda yakauziona, yahenda kirasmi yakaonisiwa zo. Eka zila zilawana na raiya, ridjo kari mwishi ye raiya uwo harengwa haretewa ngo mahakama, pvahadjo hukumulwa ngapvo zadjo djiri, sha ila nde sirikali wandru walo harumwa e sirikali. Ntsudjuwa ndo raisi waye, ntsudjuwa mdru ya mruma, sha ye wo tsi mdru mtutu, tsi ntombo ya Mungu. Tsi waziri fulani, sha tsi ntombo ngwao madhwamana, ne mafele wakaya ya faux billets yale. Leo tsi ndo handa, zidjiri, wakati ezi ya mwando, apvaha inu, kadjadjo djuwa uzitra tsena. Ye trésor yapvisiwa, eka izo kadja mhusu. Ya Rab, eka zila tsi ndrongo za mhusu. Kwatsuzidjuwa. Basi ridjo kari rishiya enquête, ridjo kari rishiya wo wandru watrilwa. Sha randzi ukaya, ze ndrongo, wazirendao, wao, wehadao Wakomori, no jimlisha Wakomori, ili ike watsuna zorenda, wenda wa provoquer mabaya ndrongo mbi ze lila, ili ukaya hari pvala ngwaona ndrongo za wahashuhulisha. Pvala ngamdjihadao, washaka mtsuri hadaya, sisi Wakomori hama ndanyi, ngarelewao. Eka imi ndo nafanya zila, wallahi al-azim. Tsidjoka pvaha munrenge. Hayina pvapvaha nadjokaya, mdjoka munrenge. Eka mdru mfano nami, mraiya bahi, wallahi djukarengwa. Sha zila nyinyi ndo mlo madhwamana. E arwe ngozi, itsombwa, mufti, yambe yaminye usalama, e adui wahe ntsi iyo, Saidina Raisi Muhammad Abdallah Sambi. Ha, wo nde arwe ngozi, ulo nele ngozi mbi. Sha, ye yezi ya inshi uyaonao, hata taratibu, hayina taratibu ya ufisirifu, uparihane harumwa entsi yahatru apvaha. Yo tsi ndo wakati maulama walo wanazioni wadjo ndo hamba walaumu yezi zapvira, na apvo ngasi harumwa ye hadhir. Ngarengao madhi, passé, rantsi ye futur inu riliyo apvaha. E présent. Pvanu ngasi présent, ngarionao zindji, enga mwonao, ndrongo tse zila, wabulwa restaurant basi. Mkontsi, karibu ne building, wa shisha. Shisha. E shisha shinu hindri? Ila harumwa ntsi, riono, ze ntsi ziliyo, zo uka harumwa zichochoroni. Mana, wala mabandi, mavuramsi, wenda we, ila nau ya bange. Ila nau ya bange. Wendo wakantsi pvala, wavuro mdjirini uwo mtarboshi ula, hata walewe, okwadjizo ambao, okwadjizo arendao, hata wo unyapvo, walilia yapvo, izo nde heli yahe ze place zila, heli raziona zikofanyiha harumwa ntsi. Bahi, e place de la République, e place ikao de l'indépendance. O building, hari yo sirikali ilo na madhwamana. Hari yo sirikali ilo na ministre de l'Intérieur, utundo usalama wahe ntsi, utundo hifadhwi yahe ntsi. Habulia, wandru, parce que zabari hindri, wao, Haina mndru yabuliya ndrongo hama ndizo, wo mndru, izo ndrongo zifano no wandru. Haina ndrongo za haja, zatrilwa harumwa ntsi, basi zo ukana wandru wazirwawa, yapvo ndo uka wala madhwamana, wo ufana nizo. Sha ika wo madhwamana wa rahafu, narangaliye ze daula zapvira apvo, ze ezi zapvira, eza bari hindri, iyo, shisha, leo tsi lapvo wa Komori, wakauli, iyo wandru walienshi hale o mahalani wakaya, no mahalani riliyo mamangani munu, sha e mwengedza hakamu uwo, kadjaralwa udja apvo, sha ele bange, walistale hata, ne mvinyo, istale hata, wayihalalisha, ngiono hata waziri shuuni al-Islam, خريج دول العربية, harumwa sharia, hasubuti, ngugu, hahuziswa suala lahe mvinyo, mwishiye heli yadjibu, subhanallah amma yashrikun. Mwishiye heli yadjibu, Mohamed Hussein, waziri shuuni al-Islamia, waziri al-adl shuuni al-Islamia. Ikao kadjapvehwa dzina bahi, sha hasomwe ye dini, ngudjuwe heli yahayo, sha hadjuwa hafunye matso. Hahosa ye Kur'ani yayisoma, hahosa ze hadisi yasoma, harenge makadahada yahe yezi, yahe bahari, ye mvinyo ngetro mapesa, tsodjibu, ye kihaki kokana stratégie wadjo udjibu. Sha hotso fanya ukumbi wahe namna ila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mohamed Hussein. Mwishiya heli yadjibu. Wakati yauzisiwa ze ndrongo za uhusu mvinyo. Wamba ukana, zi daula, hareme mfano, kari ngapvo daula za kiislamu, wo, yo ukaniyo, yo, هذا برهانك, iyo ndo dalili ulo nayo. Mnashioni kutsuamba قال الله وقال الرسول, sha ngwamba ukana Misri djau, hau Arabie Saoudite djau, iyo tsi dalili ya mnashioni. Kuna kaenda usoni mwaho Mnyezi Mngu, udo uzisiwa hele namna iyo. Izo udjoka uzisiwa usoni mwa Mngu, ngodjo uzisiwa ilmuka, ngodjo uzisiwa ilmu yaho, e namna wayirumia. Ngodjo uzisiwa ya ilmu yahaho, ye heli wayirumia, ye huyirumia he ridhwa Allah subhanahu wa ta'ala, au huyirumia he ridhwa shaitan marid. Izo nde heli udjoka uzisiwa. Tsi Mohamed Hussein bahi, sontsi. Tsi Alimamu Ghazali waye she, sontsi pia. Ya ilmu yahatru, ranikiwa, reyanikwa indji, reyanikwa ntsashi, ngudjoka uzisiwa amama Allah, la ikao, yaumul hisab, kana udjuse mindru yahahe, ye maharo yahe, rahedja uzisiwa ndrongo nne, منه العلم. Nde ilmu yaho, ye heli wasoma, ye heli wayirumia, ye huyirumia uadilifu, huyirumia inufaishe umma, au huyirumia ufisidishe umma. Naam, namdjilinde. Naridjilinde, naridjilinde, ba makadahada yaumul qiyama kayatsi, يوما تقرأ كتابك كفى بنفسك يوما حسيبا. Kapvatsi, kapvatsi iho. Kapvatsi djau, kapvatsi ura eshetswa djau, ngodjo himisiwa usomo ye heli walima nde heli udjo uvuna. إذن، معالي الوزير، اتق الله حيثما كنت. اتق الله حيثما كنت. Urentsi. Ukaye harumwa yezi, ukaye harumwa siasa Ghazali, sha udjuwe kaye mhuu wa Azali هو الله الواحد القهار. هو الله الواحد القهار. Eheli ye utsudjuwa, yadjoka huzisiwa, tsi nde heli we udjoka huzisiwa, wewe uzidjuo. إذن، معاشر السادة، naritanabahi, ba ye zinu, ketsu stale ndrongo, ndrongo wo ikao ngwastale ezitrendwa zi, ye mihima mi, ye ulevi, ne liwat, no ufujar, ne zina zindji, no wizi waheze idara, no ufisidisha ye ardhwi, no urenda ye ntsi yahatru ikaye harumwa nyimani, e midji, mana pvanu eka ntsi ngiyangamiyao, e midji mihuu nde iko utrende yangamiziwa. Wo utrende waswaliti wandru harumwa emidji mihuu, watowa wandru wendza madzina, wawarende ntsini, watowa shiwani, wawarende namna ikao leo yala madji yahe midji ila yase ntsini, ili eze ndrongoo zende ne hawa. Ba iyo nde stratégie yahe ezi ya Azali, mwono ila nde fasiri ya ukaya e ada na mila. Ngwandzo hata yaitowe. Ngwandzo hata yaitowe. Ba nde mwananyaho Ali Swalihi, eka kaitowa, sha hafanya falikiza développement. Watsina uhada wa wandru, atsodja direct. Ngono, sha wewe, ngotsaha uritole ada ha umakri, ndo pvahanu, ufanyo he namna inu. Hano ndo ukaya wewe, we mndru watsuifanya, ye ngodjo uamrishe midji, hangu uamrisho notabilité, ili wadodjipvuwa, wadodjiwana, wadodjimana hawawo. Bo Wakomori, na mwelewe ndro, enyi wandru wa ada na mila, enyi wandru wa mila na ntse, na mdjuwe na mbwe mashishiyo, mbwe ne matso, mdjuwe yapvo Azali yandzo mbeheni. Kudjadjo elewa, mndru wengwa ndrongoo, yapvo kadjadjo handza mkendro. Ba randzi uka kadjaifanya, wala katsuhandza ifanyiwa, yapvo uwo tsi nde yadjo tsongesa mwenshi ha usalama na amani. Haina stratégie, ngudjo unika zuizili, hata ngudjo unika 1 million, ngudjo unika 2 millions, no ye bora emisiyo yahe iwaswili ya tsafa nde ada na mila. Mana ika mtukufu wa ada na mila, hende hazingara mtukufu wa madaye, hampvwasheo, hamminyi, eka mndru wa mdji mtukufu, hende haminyi mdji mtukufu ha madao, eka mdji wa Bedja, uroha mdji wa Bedja, wende uminyo mdji uwo, yapvo waho pvao kuna ukaya. Yapvo heli wapvuwa, eka upvuwa mtukufu wa Sumaila Abudu, ho mdjini wa hele Bedja la Mtsangaju, hende hapvuwa mndru Mtsudjini sheo, hau hende hapvuwa ho mdji wa Mbeni sheo, yapvo Mtsangaju kona ukaya. He piya, eka leo, mze Mwinyi wa Abdallah, mtukufu wa hele Bedja la Mbadjini, hende hamenye Ntsudjini, yapvo e Fumbuni haidjodjo mwa. Bahi yo, hakadha, yo ndo stratégie ikao Al-Imamu Ghazali ne ekipu yahe wayikompoze no wa mndru mlioniyo. Wawaswili daraja ya ukaya, haina mndru, haina bedja, haina mndru ikao ye udjo hamba, hau hakantsi hatsungulwa no mdjini wahe, ngudjo mpvulia ndo, ngudjo mpvulia, baada hampvulia wo watoto, yenda oneza djiri Moroni. Edji la mila mliono dahu. Yedji la mustaarabu ngwa mwaono dahu. Hawatromo ndani piya. Hawanika irisi za hata hafakuwa. Omdje nda uone e balbala ya itia yahe la mairie. Hata apvaha owa Moroni watsona faliki ya handza watsunguwe wahatsi wahe namna inu. Hasibabu de mna riyali moshindoni. De riyali lo shindoni, ikao de itolwa one mamaskini, wadjo wa uhuzo mnyandrovi, itia balbala hata omdji wa Moroni tso ula hata urendwa vu. Urendwa vu. Urendwa vu. Moroni Sururi, tso ula bahi. Hata ze sura zaho wandru, apvaha, iwe pvirana na mndru, ngono hata zishandji hata bahi ulambi. Izi lambi ngamwonao, Moroni pvo yafanywa ila, kwe yadjo hamba si wandru wahe midji ndze. Naam. Idhan, naritanabahi si wa Komori. Naritanabahi ye adui yoyi, yatsi nali, naridjuwe, kabala, shetwani, shetwani, shetwani mmaridi. Hadjuwa hazaini Adam, mbaba hatru Adam alayhi salat. Hadjuwa hamzaini hata hambilwa yatsikurubiye omri ula, no hashindi hata hamzaini. Yapvo kwe yadjo hamba shetwani mwanadamu. Naam. Shetwani mwanadamu, ye mdziro rana shetwani djini. Wa Aba Dharri, Yarambia, ka shetwani mwanadamu, ye wa pewu raha ne shetwani djini, yapvo narelewe, ukaya yezi inu, inu yezi wa ukafe ude na mazetwani, yanu mazetwani, na nyigangi, ikao ndizo warumiyao, mana ye masahiri, yao mazetwani. Yapvo, mgala wadjulwa kozingarwa, randzo katika umwishiya, mdru dja Sumaila Habulu. Na Said Umar. Mdru dja Sumaila Habulu. Hadjuha, nguundjiliyo wandru, yatsahe, o watukufu wahe Ngazidja, ya ukaya, yawanyise, yawarende wandru tsi hindru, ba yake kinyume. Na ne muhishimiwa, mzee wa mila, mzee wa maha, mzee wa politiki, Mnyezi Mungu yamnika ilham, yapara wana wa Komori, yapara wandru wahe mila, yapara ye mashababi, ye ya ukaya narende harumwa usalama na amani, ile ntsi yahatru itsidjo djomwe, muhishimiwa, Said Hassan Said Hashimu, yanadi yapara, pvahe Sumaila Abdou Ahimi, ngunikwa dictée, ne yezi ya Azali, ya uka hima uminye usalama, uminye mila na ntsi, wende walapve mdji fulani, wende warende djau, wende warende djau. Ye ndrongoo za siasa, ndrongoo za siasa, ngozi sankado, ye mila na ntsi uiminye za barindi. Kwangaliwa na mapato waho. Badi wetsi nde wahanda, rikana mze wahatru, mze Mshani, haka ushilana na Ahmada Abdala, rikana mze wahatru, mze Hamada, Hadji Hamada Pake, mdjini Mitsamihuli, haka ushiliana ne raisi Ahmed Abdallah. Haina raisi yapvo, yetsukana wandru, mabedja wo midjini, makomariri, haka ushiliana nao. Ize bisharafa, wo udjo ushiliana na ezi, sha wo kwaminye sha hau mila. Za bari hindri leo, mwanadamu, ikawe shihuniko mba hindru, shihuniko utukufu, ngo balo étiquette ya notable, notabilité, kawe mkuu mahariri, we fukara handa, we mkuu mahariri wahe ntsi. Za bari hindri. Wende warentse domaine ye ada na mila, wende waiminye, na mndru ikao katsi. Pvanu pvo uka raisi yapvo wambilwa haifanya, edjo ambilwa ukana, sha woyi waye, ehaba ye katsuyandza. Mana, ye, pvanu pvo ha mndru utsu, raha yatsudjailiwa utsuhandza, sha woyi ezi alama ngizo ka yeye, Limamu Ghazali Uthmani, ye katsuhandza ye ada na mila yaifanye. Emana hindri, ki lillahi, ki istaarabu, au iyo tarehi ya djihiri, yatsongesa, yatsohifanya. Ngamdjo uzisa, o wandru wadjuwao ya, o wandru wa mweshi, ho utitini, mfanye bahthi, mdjuwe. Ka eza bari, ye, al-Imam. Nguziyo yada, katsuifanya, katsuyandza, ha, kinaika katsuyandza, lillahi, kayo, ngundjiyo harumwa mlango, kayo israf, hau ngundjiyo, ya ukaya, o ustaarabu, kotsuruhusu, rongowa madezila, ufisilifu mali, hau ngundjiyo, ya ukaya, linu, izo ndrongoo zapvira, harumwa o tarehi, pvahe ndo pvahanu zimdjebiyo yatsoifanya, mi ntsudjuwa, sha muradi, embapvi nidjuwao, Azali kaye kandze mila na ntsi. Yapvo uwo katsuhudja yariminyiliye yo. Siba, pvanu, seka karidja ifanya, sha ritso ikubali. Pvanu ngapvo tafauti, yahe yaifanya, ne udjo kandza ifanye, ne raha yatsudjailiwa ifanya. She ula utsuyandza hata, asha, na mrentsi, ba kapvatsi akili, o wazee wa mlapvalo mndru mdruwazi, kwapvenyiha ndrongoo, bahi na mkeradhi, pvwatsiminyihe ndrongoo mdjuwe, ya ukaya, ye mwanadamu uwo, wo muhimu wahe, ya sankidi ye ada na mila. Yapvo leo, mndru wa mila na ntsi. Udjo djuha. Ende hamana na mndru wa mila na ntsi ya madaye. Hau halapva mndru wahe mila, hasibabu ndrongoo za siasa. Ani, ilo deo. Ilo deo. Isankidi, eka usankidi, yapvo maudu ngodjo kauya ndo, au maudu ngodjo kauleza ndo. Eka kweli hukubali undja harumwa rythme, uitowa. Yewe. Yewe. Yewe, ewa Komori, na mtanabahi, E migala ikaziwa yapvo, itsizingare. Ba ngudjo ndjia ya mwanyiseni ha mdzima ha mdzima. Twayib. Apvaha, ika uladhimu ntaladhu mbapvi, ya eza husu e gouvernement, ye heli yafanyiha, ba wo Wakomori washawishiha hakuu, ka ila tsi ndeli waka huilinda, sha mimi tsina kaundjia hakuu, mana wambila ukana, Mohamed Ismaila, mustishar mo présidence, harongoa amba ukana, haina mndru yetsoka nde mndru yafano naye. Haina mndru natsotsaha ye ufano naye wadungane. Mwidzi natsotsaha mwidzi hama ndaye. Bandi natsotsaha bandi hama ndaye. Jasusi natsotsaha jasusi hama ndaye. Mwendza akili natsahe mwendza akili hama ndaye. Yasoma natsotsaha yasoma hama ndaye. Tajiri natsotsaha tajiri hama ndaye. Eka tselewa ndro, eheli ubeiti, eheli yahamba. Wo ndola mustishari, kadjaka mustishari wahe ukataka mesa ndrongoo izo. Apvaha nge ndayi naye. Yapvo, e vocabulaire iyo ladhima apvaha irumihe, irumishihe. E pvanu mdjo shangala hindri bo Wakomori, ya ukaya Azali yahazingamanya muda mezi mine, e mawaziri wala waroha harumwa e gouvernement, halafu hazingamanya, pvala mkana tabiri ndayi. Mkana tabiri hindri, ya uka ngudjo ka urenga mba. Eka pvendzi wandru wasoma, eka pvendzi wandru wastaarabu, eka pvendzi yarume na amani, ye hwandza wo msadjadja, izo nde ziko mfayi. Yapvo, kadjadjo djuwa undjo midjini hatru, na ingwandzo itsambaza. Kadjadjo djuwa yenda mdjini Moroni, yatsahe kuhani, yare mshawara, ye namna yarengao, ya composeo. Hau yafanye ndrongoo, ikao Moroni wadjo djibiwa, hau Fumbuni wadjo djibiwa, hau Mitsamihuli wadjo djibiwa, hau Ntsudjini wadjo djibiwa, hau Mtsamudu wadjo djibiwa, hau Fomboni wadjo djibiwa. Sha haina ndrongoo yafanyao, ladhima yatsahe o wandru ikao ngwafano naye, wandru wa msadjadja, wandru wa ukao kwadjiufanya, wandru wa bwabwa bwa ndruvu, wandru wadjo udjuwa utsha mukhurubati, wandru wa renseignement mbi, wandru wadjo ushinda, wadjo mconduire, yadjo ndjia harumwa ze erreur ikao ndo zifanyihao. Yapvo mi ntsuona ndrongoo zafanyiha mbi, yele wo wandru ngwahafilihao ya ukaya ye sirikali nda wala wao, engena ndo. Azali hapanga ndo. Ye yadjo kubali yandjiye harumwa mgala ndo. O mgala ya uwambiha mgala wa uzingara mahuhunu, wa wangamifu, ndopvi mwendza akili, ndopvi yapvuha mdjini, yadjo kubali yende yandjiye harumwa baya hama ndilo, lidjuwao ukaya, o wandru wala, wala wandru wadjo uzingara ile djimbo, watsodo ufana, ka, ngasi pvanu hata 2024. Na o wanadamu wa Komori, o baba hanu wanunia kala, la pvanu na 2021, kun fayakunu ngaridjo henda hata mpaka mpakani. Haina taratibu pia, entsi yahatru, ngudjo riuwa pia, sha, ngudjo bakisha waeti. Ha? Ngudjo ririkisha pia, hantsi. Sha 2021, eka kweli ngwandzo yabaki, na kane buduki kali, na mana atsine majeshi, na arengeze buduki waye, yadje yarumie yarifume bena Lukumani, sha o wana hatru wa Komori, o wa mabani hatru wa Komori, o wazee wahatru walo harumwa le jeshi, haramu, netsoka sumu, kwana ukubali, wende wauo wananyao, mana, wende wauo wananyao, wauo watukufu wahao, kwana ukubali. Kwana ukubali mtsezo le jeshi la Komori. Ngamumnikoni miadi, ka le jeshi la Komori, ntsudjuwa jeshi djindru djipvi, dalipvi, sha ndila wanadamu wafano nasi, wapvuha harumwa emidji hatru, Azali katsina furswa ya ushinda hata yawakadamishe wadje warirehitswa. Mana Mkomori, wapvahanu ye faliki la 2021, karidjaziya ngaridjo henda hata Komo hariuwa. Eka hariuwa, habakisha duniani waye, shende na Lukumani. Yo wakati uwo, hafa, eka dji urongowa. Kanda na urongowa. She uka ngasina mmo, ngaridjo uhwamba, ngaridjo urenda, hata yatukiwe waye, yarohe Beit Salam. Eka tsi nde namna iyo, izo ndrabo. Izo ndrabo. Halafu mtsitaambihe, mhimeze ndime, ya ukaya Azali hatsoredjeza wandru wala wao, e wala tsi ndo wafano naye, e hadjo parando. Wala ndo wamfanyile ze couple. Mwishiya eza o mhono. Ehe, eka mdjaisha madhwamana, warongowa waka, wadjuwa mpango ula randzi safukare, za masihu, ministre de l'Intérieur. Na député Fata, wamba o mpango ula waudjuwa randzi safukare za masihu. Wo ministre de l'Intérieur, wo wandru wa sirikali, madhwamana, wadjuwa mpango ajali djo djiri kwadjashinda waizia. Yapvo ndo wapanga. Sha ngwatsolinda maudu, warohe ba ngwadjo hukumulwa eze nwoze. O mhono wa Sergent Radjabu. Ano, wo ndo wadjo hukumulwa. Parce que, wamba wadjuwa, haina mgala wadjulwa, haina ndrongoo zadjulwa, coup d'État djulwa, il faut izilwa. E mana za swabu tasiri. Au, e ya djana d'urgence, idjo ladhimu zamu. Idhan, wao wandru waheze couple zinu. Wao ndo wandru ikao Azali wadjo humfai, wandru watsodjo maaridhi, watsodjo djuwa uka kinyume na ndrongoo yahamba, washa wadjo ubakisha ni mba mshahara, pvahe ladhima, katsina mwandru itso dawala. Sha haina mwandru, tswenda one mndru dja Maulana Sharif. Mndru dja Maulana Sharif, yamgudulia Beit Salam, ayo, assemblée. Ehe, enge daho. Sha, maskini yaya. Enda watsahe samaha, wananyiho wa Hamidu Karehila na Ali Mhadji. Enda watsahe samaha. No wendji wa Sankidi. Hasibabu ndezi ya ndrabo ba tsiyo apvaha, nkonde warema wala tsiyo ihuredjei. Karidja kaulinda. Itsemvu, ni tala, ya mndru Hamadu wo, ndena ya haya, warendo marentsi ni Azali. Comme ça. Idhan, narirentsi o babufu hakuu, wahusu e sirikali, mana Dhulkamali, wola harwa muhima mhuu, hadi ya Sambi, hati ya Sambi harumwa, haina mndru ikao. Sisi, pvanu eka rikaude ya Sambi, haina mndru yakaude ya Sambi, sondro kadasi na Imamu Azali kabala, haparo rishiya, na langage za uhima ride Sambi, aridjuka rihezo mbinguni. Mana haina mndru ikao, hadjirende adui Sambi, hadjirende adui ya Sambi. Wo nde mndru ikao ya mwono kaye hiri mdzima naye. Yapvo leo, Dhulkamali, ungu nikaswesha itso za bari. Narimlinde, hamnome, hunu. Ngarimlinda, we mndru ya haraziziwa, ukubaliwa. Ambassadeur, yapvo apvo lo ministre des Affaires étrangères, narihime rione, eheli ye Europa, hau Farantsa, wadjuka ukantsi mahadisini, ndena mndru hama ndaye, na yapvo izo ndrabo, emba ntsi hatru iyo kwezi, haina mndru, ikao, ye mnaswara, wa Farantsa pvanu, ngumono adzitsobi, harumwa ye Afrika, tsi Komori bahi, harumwa ye Afrika, ngumono adzitsobi, engwendo da. Engwendo da. Izo ndrongoo za mwaidju. Itsona hata djena. Naridaze ritsihume mare, rimbuliye, mana iyo sirikali ya ukandani na Beit Salami, na undjia o Misirini ya do ritreze nkodo, no riminyileze swala, no hibeze djanaza za wandru, bahi. Iyo nde ndrongoo ikao ndo ezi iyo, ya heli ipangihao. Sha iyo tsi ezi, idjoka utsaha ndrongoo pvondze, hau idjoka utowa tala irifanyile bundo, enda waone, apvaha, wabuwa kampanyi, ya undjia midji ya wandru, leo, ngaridjo urenda, ngaridjo urenda, leo, ngaridjo fanya, eba o wandru ikao. Billahi al-azim. Wadjinga, o Wakomori ngo wadjinga. Hata izo waona, hata izo wambiwa, hata izo wadjuwao. Kamdjaona ye izini ya ho ulozi, ya bulwa, ya wahwa, eze ana za haja, ze ndrongoo pia babakisha ho wandru ndjia ndziani, wandru wafanya hazi, o wandru, zihwi zira ndraru warengwa wandru hazini. Ya itsafwada, ya ibloke, itsohenda. Yatsona shawiri. Owenyiyo, ya wasekuwa wenda zao. Halafu, e mndru hama ndo wo nde djuka amba kana ngena projet za dima na ulozi. Zilo nda. Leo udje udori, udo vungulwa 11 milliards. Ya ukaya izo za upanga, e wandzo, eze projet ele, ye ndopvi ulo karibu nao, mwamwishiya, ya basa we maesha. Bo Wakomori. Ngapvo wanazidjana wendji. Wadjulwa UNIBEL, ya wamzingiza, wamnika seve, na Idarusi, na Azali, wamhimiliya, randzi pvala hata pvaha, ye ndopvi, mdzima, mwamwishiya, kabliya, mana, kabliya ikatsirwa ye kheri, hwenda nyuma milima, ngamdjo wala, amdjo angalia walo nyuma milima, enangaliye wahelele bavu, enangaliye Mbadjini kamili, endje Ngazidja, endje Mwali, endje Ndzuwani, endje Maore. Yo nde heli ndrongoo ko henda. Yapvo leo, kuna udjuwa urambiya ka ngawena projet za entreprise 300, za ulozi, na dima, na djao ngawena 1 milliard, na pvo ngarionao wandru ikao ngwatsuwa utsaha, mba mshahara ya zihukume, kutsushinda uwanikayo, ngotsuwazinisa, ngotsuwaguduliya bure, ngotsuwapvuwa wenda we mananu wananyao bure. Hata mba ndrongoo, uwahimia harumwa ze couloir, na uhima utsulamba pvanu leo maudu. Ha? Udjo ka uwandisa pvo, so kumasi yapvo. Eko we mndru wa dima, emana utso urenga mdzima, utsudjo renga wala wao, bo Belu ko ngamdjuo wa Mbadjini. Ngapvo wa Mbadjini, uwadjuwao, tsenda wa monter ze dossier, uwapange, eza ladhimu, ba yo nde heli. Wapange kapanga kadha hata kadha, wakati ula, rishiye kana mdji fulani na mdji fulani na mdji fulani, mwanadamu fulani na mwanadamu fulani, isa wani ziro he nyambo. Sha leo ngutsudjo hudja, utsondjia midjini, utsoamba mnyanya, na nkalizi, na ndrabo hata, ike ya ngarudjuka ubese, ngaribese ndrongoo hindri, maha mitsanu. Maha mine na mezi, mlwe yapvo kamdjafanya hata. Kamdjarenda hata. Apvaha, ledjuwa litso, ndapvo mtsaho mli, eka djiyo lidja, lidja, la m 2021, isa hara holo. Isa hara holo. Kamna kaurema nkalizi yapvo hata, baisho apvaha. Wana mezi wanu, mtsorenda djize, sha hoka ngamroho Beti Salami, ngamdjo uroha, iyo nekaye. Apvaha ni mdjofanya, netsoka nde maha mitsanu, nde maha mine yapvira, mwadjo ladhimu mfanye, mwatsufanya, mwatsuka djumwa, utsorenga mapesa mwetsa maposhoni, no uwa wandru, no funga wandru, no towa wandru Komori. No towa wandru ne mala za dunia, pvamwedja no wandru washao, mrende emidji yahatru mahura, mrende emidji yahatru misiru. Pia, netsoka iyo thamani mwilipvao. Sha mtso hudja mdje mreme minyanya pvanu na ndrabo hata bahi. Ala, 11 milliards. Zilo dahu. 11 milliards za hamba hulime bahi. Ridjwandza rione zitrendwa. Ridjwandza rione zitrendwa. Zi entreprise. O wanadamu wa utsasi Komori. Wabaya. Owasaya, mwarende wandru hata. Pvanu, ngwatsunao dja nkuhu itsunao. Yo ndeni mwatsune Komori yo. Mrende, mwirende kabu. Hata, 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 hata. Hapvo nyinyi ndo mdjo kaudja, mdondjia midjini mwe hada wandru apvaha. Dahu. Ukatoka kampanyi, yo ndo wakati mndru akotsa votiwa. Sha eka mndru akatsa harumwa eshe hiri, mndru ufanya zitrendwa. Zo uzia makaulo, mndru ufanya zitrendwa. Eka zitrendwa zifanyiwa, eho wakati ula wandru wahimi, amba, masha Allah, riono lete litse inu ya wahwa, riono lopitali ya wahwa, sha hata lopitali, zila ndrabo, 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 ula wadazi. Ha? Mana, yeka kweli, mkautwaliya d'urgence. Ya ukaya mhundre shawiri la hunono, wo henda Ndzuwani, wabuwa lopitali, watsamia lopitali. Udjo angalie shapuza. Udjo angalie shapuza pvala, utsahe madokteri wo pvondze, utsahe zana zindji, olio ya unda ya nyumeni. Udjo renge budget ila, ulekeze ndzima, uzie, urécupérer mapesa wandru wendo Ndzuwani, ayi wandru wendo Bushini, wandru wendo Dar es Salaam, wandru wendo Egypte, wazie. Zina wilizo. Neze, ka hahime mdzima ngulipvo na wili, ketsu pvunguza 500 000. Haina mndru urohe nda afanye traitement pvondze, katsu pvunguza 3 millions. Au 2 millions, à 3 millions, wo ndo ushashini. Ya mapesa mendji. Harumwa mwaha, ngarihundrao, harumwa mwaha, au minimum, ngarihundrao 10 000 personnes, ikao ngerohao, ifanya traitement pvondze. Mali hama ndiyo, angalia mdzima apvo, natsuamba kana ngurengwa 1 million, au 2 millions, 1 million, 1 million basi. Kesa, yadjorengwa ya traité wa Komori. E l'hôpital idjo fonctionner. E riali idjo ndjia harumwa sunduku dauli. E kesi ya hentsi. Ifanye za saya. Sha udja urambia ka ngofanyo émergence. Ya ukaya ilayi waenda waitsamia. Sha ngo uhirantsi. E ukaenda watsamia urende. Bo Azali. Hakika Mwenyezi Mungu. Ila ukaenda watsamia za baridi. Madama kudja kahenda wende waitse hindru. Ufanye taratibu ifonctionner. Ye ukaenda itsamia za baridi. Hono. Halafu sisi, karitsuhelewa, karina uparo djohelewa. Mana haina ndrabo, zo ndrabo. Annifaku wo unafiki hata. Baisha tsidjindini. Sha wao ni watsishiyao. Nda wanu radjwamba maulama wa dini, wadjohima wambe, maudu wadjokanda wahisabulwa. Wahisabulwa maudu siku ya kiyama, kamidona kaudjweza kwela sha tsika hura Azali Assoumani, mba patron hangu, tsika huro hamba, halafu, tsi pvadingo, ze hukuma za Mungu, etwaa ya Mungu, ne etwaa ya Rasul, tsidungu etwaa ya mwanadamu Hamada Mika, ukatsuamba katsurenda, kana udjua unitowe roho, wo tsi nde umilike roho yahangu, wo tsi nde umilike riziki yahangu, sha Allah subhanahu wa ta'ala, wo nde umilike riziki, hasha tsika humtowe ne mra, mana wo ngena jeshi yatsidjo nifunga, ba labda mwese ndo uhufunga. Sha, oho, roha duniani, haina mfiyo Mwenyezi Mungu yahuandzishia, izo nde mfiyo wadjo renda, zadjo hundra, haina riziki Mwenyezi Mungu yahumbia yo, ndo ndiyo, yapvo ntsuona tafsir, Sheikh wa dini, ikao hasomo Allahu wa Rasulu, kauwo, wo ndo wenyi dini, wo ndo wenyi dostor, yadjo pvadingo, ze kawaidi za dini izo, ili yadunge twaya, ya ndrabo ya émergence, ya ikao ngammonao, mwanadamu Hamadu mna synthèse natsumfanya wu. Eka Azali, akahambia Mngu kweli, e lopitali ya Ndzuwani ila ya wahwa ni Muhammad Abdallah Sambi, yaenda yaitsamia, eka hatsoinike ze faliki, ne ze biswara, za ladhimu zike pvala, wallahi al-azim. E Komori idjoka yamba montsi wo unono. Epvanu henda Ndzuwani, yo tsi kayiri, yo tsi karibu, rahanu henda Dar es Salaam, mndru enda alipve visa, mndru awadjiri leteli, mndru yaule shahula, mndru alipviye lopitali. Badi yapvo ngapvo intérêt zadjo redjeyi yentsi yahatru. Ba isho ngwalipvao nyumba Ndzuwani. Sha iyo Ndzuwani ya Komori, yapvo Ndzuwani idjo développer. Ye wakati ule mali iyo, idjo udja isaidie, he namna ihunike biswara, he namna djo wahe El Maarouf. Yo ndo maana ka taba hatsiyo. Randze maha ila maha mine, ngiyo harumwa fondation. Yo nyinyi ndo mdjo udjudje nyi wa Komori. Sha, namrentsi, mtsikubali mhadalwa. Haini ulona, ele bungu, ne tabiri, ya ukiri, ya zeo ya uhadazi unu, kamnyala shetwani, mwadjuwa kana sisi wananyani, rambao ka ezi yo yombi, mwaisante djeheli risanteu, mana mtsidjo djire djama djitso ba Azali udjoroha. Azali la 2021, le 6 20, c'est pas le président de la République, udjoka ukaya Beit Salam. Ce n'est pas le président. Imam Ghazali, le 26 mai. Mtahadiyo. Shegozi sha nvu isho, kashina ufai uhaki ya Mngu. Pvanu sisi uhandzwa ni Mngu pvatru. Heli ya hontsi uka wandzwa ni Mngu, hana tsi pvatru. Karina utsokubali. Bahi, watukufu wa Komori, wajamalifu wa mila na ntsi, namfahamu, eshazawa isho, yatsidje hamzainini, mminyi ye mila na ntsi yahatru, riminyi ye dini yahatru, Nekeye yaisa yandjiya harumwa ritimu, wanu mashekhi wa dini wakubali wandjiya harumwa na rikaradhi, rangaliyo mdjini Mbeni, ka wo ndo mdji ikao ubakisha namba athar, wabakisha namba ishanda habari shahe mila na ntsi, wabakisha namba ishanda habari shahe ilmu, maulama, shibakisha namba ishanda habari shahe, ono, shahe siasa, mana ngiyo na malider, yashao mahalani pia, ha uhulimi msi pia, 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 pia. Na mwangalia harumwa Komori. Wao, yatsudjo shinda ya wazime, enda warenga ata shivane kina Salami, kina Sambi. Zila stratégie pia, pvatsike kudume udjo iha itsudaye, pvatsike dzina. Madzina yafe. Pvaha, pvaha, ya do bwarara, kaka pvatsu, pvanu opposition udjo kadje no urenga urifungu pia. Iye adjo handze arongowe ngotsorenga umfungu, urongowa. Urongowa ngotsorenga hafungwa. Bahi, utsilile ne zihundrao, sha ngari hutsahao, uredjei dingoni, hao utukufu waho, no unanya, kasi unanya, wa Komori, si karidji ndrongo za nkodo, utsirifundise ndrongo za nkodo, urentsi, utafadhwali, eze nkodo utsaho zitriyo midjini hatru, ure unyale shetwani uzirentsi, basi isi owadjo helewa karina uzikubali, wono Mbeni, uzipanga, kudjaresu. Kudjaresu, pvala kudjaresu. Kudjaresu. Tayib. Ngambe o risala litanabahishe wanama maulama, wazee wahangu maulama, ukaya ngapvo hadisi ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, yamba ukana: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Izo nde ze ndrongoo nne, neshelezi ziyao, nitanabahishao maulama, no Wakomori wontsi. Kama udu siku ya kiyama, karina udéplacer imaharo yahatru, ridise, yaumul qiyama, yaumul hisab, mpaka riuziswe ze ndrongoo nne izo. يسأل عن عمره فيما أفناه، أي ماذا عملت منذ بلغت، ماذا عملت منذ بلغت. Ngodjo uzisiwa ze ndrongoo nne. Kaya, wo umri waho, randzi ubalighi, uwaswili e maha ya sanatul bulugh, ye hufanya izo ikao Mnyezi Mungu ngudjo ridhwa nizo, hau hufanya izo Mnyezi Mungu nguibwa nizo, lazima uzisiwa. Baishe jawabu ngiyo harumwa kitabu. Wese mdru utsudjuka uzisiwa e masuala yao, nde manabii, wangwadjo uzisiwa e namna wapvehe risala hao. Bahi sisi wanadamu radunga apvo sontsi, ngaridjoka uzisiwa e namna rarumishiha harumwa omri wahatru, yehe hazi rafanya. Omri wahatru riupvitsidje? Riupvitsi, rifanya hazi heli Mungu yadjibiwa, rikaulala no djuha bahi, au rikaufanya hazi, rikaulima, rikauswali, rikaupanga o mujtamaa ha namna ya wema, ngaridjo uzisiwa zo. Yapvo, ye mdru ikao hamba ukaya tsifanya izo Mnyezi Mungu yakauridhwa nizo, yapvo isa anadjihi. Eka hamba, mana kana kaudjo utawele jawabu kwa izo ndrongoo isa wafanya. Eka hamba ukana, ntsoka djumwa utramu hurbati, Harumwa entsi, ntsoka udjumwa ufisidishe ardhwi, ndjaka utwayi Mngu, ntsoka udjumwa utsoka ntsi haba ne kamrubahi. Haya. Udjorenge adhabu yi. Naam. Yapvo, udjorenge adhabu iyo, kapvo afanya mwangamifu. إذن، ويسأل عن جسده فيما أبلاه. Ngudjo uzisiwa ye ziungo zahe, ze nvu zahe, ekaya zika urumishi, zika harumwa etwaa ya Mngu, hau hakana nvu za dunda, nvu za shongo dunda za utso biha bure, na jasadi ya bure, na jirma ya bure, na jasadi ya urenda nayi, na ubunkuwa, aweza nvu wanikiwa ulo jeshi, ngotso, nga harumwa twaa hindri. Utsoka utwai namna ya utso wa wandru bure, ya utso orahitswa, ya hau, ya utsahe amani yahe ntsi, ya hutsaha himaya, o wanadamu waenshini. Naam. Iyo ngedjo sontsi. Baada yapvo, udjo uzisiwa عن علمه ماذا عمل فيه. Udjo ka uzisiwa ya ilmu yahe, he namna yayisomesha, he namna yayirumia, ye huyirumia he twaa ya Mngu, ye huyirumia he dini ya kiislamu, ha twaa ya ukaya Mnyezi Mngu uridhwaniyo, hau uyirumia he mapatro ya duniani. Uyirumia, haukadamisha ze aya, haukadamisha ze hadithi, hasibabu ndele patro la dunia. Hau uyirumia e ilmu, wandru wauona, ka wewe, na ulime urahafu, wo udjo hamba ezi hadithi za mtrume, ha urahafu na faswaha. Na ezi hadithi za mtrume, ne ezi aya za Kur'ani, wo udjo uzamba ha faswaha, ye uka uzirumia, ili ze yezi zidodjibwaniwe, zerenga ze hurumia, wende we warongolea, we wamadihi, ani we wavumiza. Wewe wavumiza iso watso urenda, hau uka uyirumia wehamba, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Naam, nde ilmu wasoma. Ngedjo ka uzisiwayo maudu siku ya kiyama. Ya ukaya, ya uyirumia ndro, hau uyirumia heni Mnyezi Mngu yandzao, hau uyirumia ne hawa nafsi. Naam. Naam. أيها العلماء. Yenga mdjo udjibu dje? أيها العلماء. Mwadaza. Mwaona liwatwi zifanyiwao. Mwaona bange lihuziwao. Mwaona mahakama mayiha mada yao. Mwaona wandru wavioleo. Mwaona wandru wafungwa ubure. Mwaona widzi wa voti wadjihiri. Mwaona widzi wa heze mali za daula ziliwao. Mwadaza, mtso uzamba, sha mliyo ya ukaya Mtrume alayhi swalatu, mliyo ya ukaya ye raisi uliyo, ngamumtoyu, ngubau wo ngudjuka ubeha wanu emergency, ngudjwe mhadayani kaye karibu ne wanazioni, na nyi yapvo ze taratibu za daula islamia, kamtsuziona muda maha mine. Ye hastale ndrongo hindri za kidini. Hastale ndrongo hindri. Ye zaka za puziza wa Komori, zaka za puziani, nyi wanazioni. Ye hadja hastale ndrongo hindri. يا معشر السادة، أيها العلماء، ngamdjoka udjibu dje maudu siku ya kiyama? Ngamdjoka udjibu dje? Ngamdjoka udjibu ya ukaya Azali haka ufunga, mkahura tsi mfungeni. Azali haka umnikani mba patro. Yapvo ngamrale patro ilo. Ngamdjoka uzisiwa, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Izo ndizo mngwandzao. Ya ukaya muamrishe ndjema, muharaze ndrongo mbi. Izo ndizo Mnyezi Mngu yamtsobuziani, yamnikane ndzia iyo, sha mtsidja mrumilwa ni ushetwani. Halafu mkantsi mdiwaza eziyo zahanyu, mremplisse nayi e dossier yahanyu maudu usiku wa kiyama. Mana hindri, ويل لا يعلم وويل لمن لا يعلم. Shonga shahe utsudjuwa, shonga yahe udjuwa utsurumia. Shonga hangamia, ويل, wo mwangamifu, yahe mwalimu, we yahe mwanadamu, ikao katsudjuwa, ne mwanadamu ikao ngudjuo, sha izo yadjuwao katsuzirumia. Wazee wangu maulama, wazee wangu watukufu, naridjipukanishe ne masuala madziro yao, ridjifanyilie masuala mema, maudu, rikaye, undru aroha duniani, sha mndru asifiwa mndru wa kweli, mndru jaswiri, wahamba ye haki ya Mnyezi Mngu, na urenda izo Mngu ikao zimdjibia. Zo udjisa kaurahimulwa duniani, zo udjisa kaurahimulwa duniani kabla rahonyenda akhira. Maulama, ritsirenge madhambi ya mndru, riyarwawa, ridjo, yadjo kantsi ndzo maudu rangamia. وعن ماله أين اكتسبته وفيما أنفقته. Ngaridjo kauzisiwa e ndrongoo ya nne, nde mali, e namna waitumadje, ye ihudjiliadje. Ye uka uhwadaya, weirenga podium, wendjeza wana virgule hula, au uka harumwa mshahara waho. Ye ba biashara yaho wakahifanya, ye uka namna riali wandisizia, ikado Mnyezi Mngu ado ibariki, hau ukado ufanya umagwi, we hadaya wandru, we hula mbahindru, ha riali 100, wedja we huza ha namna ya, we huza riali 1000. So pia, lo ndele tumo la halali, udjo kauzisiwa lo, ye linu ulihundru dje, ye mali. Ye ufanya hazi, uwo mshahara waho, Mnyezi Mngu ahubariki yao. Hau, ukaurumia ula kikomori amba imustaarabu nde ushindwa hibi. Mana, imndru lo mafia, uhibo, wa mikarakara, wo nde kodjio, wo nde koniswa ka, oh, ola mustaarabu, tsi ndola yashinda, yarumia ilmu, yendjeza e wizara ila, hau yazingize waziri ola, yashinda yafikiri namna ya tatawirisha ya ezenyi wizara. Bon. Mfano hama e wizara matembezi. E inu nge tsulo za baridi. E wizara utsudjo shinda wawa haleteli, utsudjo shinda wawa ze place za utembea, utsudjo shinda wafanya plan. Randzi 45 ans rilo na indépendant, ewe mawaziri yao ngwatsunguka yapvo, ritsunguisha waziri wa dima, karitsuona dima lefanyiwa, sha ngalitsukufanywa no wazee wahatru, no wananyasi, na sha kapvatsi taratibu tse ila ka e sirikali, e ministère ya dima ishindi, itatawirisha, idéveloppe le dima, iradjisa mbeza uhamwa, na nkuu ilele, sha ndo tsokaya, nde mbanku itsongo wagiziwa Brazil, nde mbantso hole itsongo rengwa pa ndaupvini Hindi, apva hara hadja hatemba mbayi za ndrovi, ne mbayi za, zila mbayi za madini ko karidja ndo zirengo pvondze, yapvo nyi wizara mali zo ngaziko harumwa entsi yahatru rihundre ndrongo hindri. Bon, ya mapesa haramu, watsuko ula bure. Wandru Ahmada wao, leo udjo kambilwa ukana, we waziri wa mali. Ehe, ye zanu ngwazifikiria, ili eze mali ziendjeze harumwa entsi. Ndo ukaya nde mapesa la douane. Yala yakalele ntsi. E pvanu ndapvo e sirikali, yeze place izo zarengwa zawahwa, ziwadjiriso wandru, au zulizo wandru, zirende o wanadamu, o uwasi wa Komori, rihundrane uwasi wema, Komori. Entsi ihane ka ihundrana mbadilifu wa sura ndjema, ngetro mali. Awi. Yidapvo yashinda, yabuwa maizini, yabuwa ze entreprise za djalili ya harumwa entsi. Sha ndo ukaya ba. Tsuno mla waziri fulani, madzina mawaziri yatsona hata mana. Badi Azali, badi Azali ngudjuo. Nde mana Azali yafanya mezi ya waza. Hatsona kana pvanu atsuka hureze ndimi zahanyu, gwa, gwa, gwa. Sha hatsudju shinda ya kiyapvo nde ne mwanahe, na Idarusi watsuka ba. Kwatsina fanyao. Kapvatsi zirendehao. Yetsi kayirika emndru atsuka mdzima. Hatsudjuka mdzima. Shekantsi. Ngamwandzo irenge zihe, hani mndru nadjuwe ze dhwamana zahe. Yatsikidje raisi woyi. Baye raisi hakika, katsudjuwa ze dhwamana zahe, nde mana yamtsoha, hata apvaha yatsuna faliki, ndo ukaya yadje yarifanyile nkodo, harumwa emidji yahatru. Idhan, yapvo ngariombao, harumwa entsi yahatru, Mnyezi Mungu yarinike husnul khatima, yarinike jihadi ya ukweli, riitakidi, ridjuwe izo randzao, entsi yahatru yende usoni, entsi yahatru irohe harumwa mashaka, na uomba, owandru walo yapvo, Al-Imamu Ghazali, elewa, ndro, zidjiriu, ya ukaya wa Komori, ze uzila, zila tsi uza bure, eka hukonsunye namna ila, pvala shila shari, sha ngela de muhundra stratégie, upvulilie daula, iyo amani, eheli wandje amani yapvo, urohe yapvo amani, ba zo tsi ndjema, hukaya, hudja hufundisha wa Komori, wadorela na huu, yapvo, ngamdjo tsaha samaha, haina kaulu, nalamba pvanu, nlaroha harumwa ulime hangu, ikao, liweze, lipuze daraja halo, ngamdjo tsaha samaha, ba tsidjo kusudia nihadisi nanyi harumwa ukheri, sha ndjadjo kusudia nihime pvanu nipvwesheo, hauna mbembi, sha tsika hamba, izo e maoni, eka ngapvo ndrongoo za djuruhu mndru, izo nde ze taabu, Mkomori yazionao, ladhima pvwake wandru, mamurshadina waambe, ili watanabahishe wa Komori, resheleziane, ripare shahada, ne ziridji hundrao, وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وأتوب إليه. والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. والعفو منكم.